Биһиги төһө да тэйиччи олордорбут, байыаннай операция хара маҥнай саҕаланыаҕыттан санаабыт Украинаҕа сылдьар хорсун хоодуот дьоммутун кытта. Араас көмө тиһигин быспакка хомуллар итиэннэ байыаннай чаастарга ыытылла турар. Ол курдук Амма улууһун дьоно-сэргэтэ уопсай хамсааһыҥҥа эмиэ көхтөөхтүк кытталлар. Аммаҕа көмөнү түмэр мунньар сиргэ коллегам Тамара Сметанина сырытта, тылы киниэхэ биэрэбин. Үтүө күнүнэн! Күн бүгүн Амма улууһуттан уопсайа сүүстэн тахса киһи анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар. Онтон 75-э быстах хомуурга түбэһэн барбыт дьон. Улууска көмө фондата, волонтердар ыстааптара тута тэриллэннэр, байыастарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр тустаах көмөнү оҥороллор. Олохтоохтор көмө акцияларга көхтөөхтүк кыттан ичигэс таҥаһы-сабы, туттар тэриллэри, буорту буолбат продуктаны уопсайа алта үстэн тахса тыһыынча сууммаҕа хомуйан республика ыстаабыгар киллэрэн туттардылар. Маны таһынан анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарга көмөлөһөр сыаллаах пуонда тэриллэн үлэлиир. Көмө манан бүппэт. Кинилэр дьиэ кэргэттэригэр олохтоох дьаһалталар муус-мас тиэйиитин боппуруостарыгар бардыгар кытталлар. Аҕыйах хонуктааҕыта Чагыр нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Иннокентий Тарасов салайааччылаах дэлэгээссийэ анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарыгар Донецкай куоракка тиийэн көмөлөрүн илдьэн биэрдилэр. Итиэннэ миэстэтигэр балаһыанньаны билистилэр. Иннокентий, дорообо, бу сырыын туһунан биһиэхэ кэпсээ эрэ. Үтүө күнүнэн. Биһи буоллаа бу күннэргэ Чакыр нэһилиэгиттэн мин бэйэм уонна спорт специалиһа Семен Серафимович буоламмыт Донецкай куоракка тиийэ сырыттыбыт. Олохтоох чакырдарбытын көрсөммүт туһааннаах сээкэйдэрин тиксэрбиппит уонна нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ хомуйбут көмө хаччыларын уолаттарга тус бэйэлэрин илиилэрэ туттарбыппыт. Уолаттар туруктара этэҥҥэ, дойдуларын туһугар туох баар сыраларын киирэн тураннар чиэстэрин толоро сылдьаллар диэххэ наада. Этэҥҥэлэр. Иннокентий, бу сырыттан онтон туох санаалаах кэллиҥ? Бу сырыттан буоллаатты биһи уолаттарбытын көрсөммүт Үөрдүбүт, уолаттар даҕаны астыннылар, дойдуларын дойдуларыттан кэлбиттэрин биир ол нэһилиэк дьоннорун көрөннөр уолаттар дуоһуйа кэпсэттилэр, сэһэргэстибит уонна мал халыланнар, эм-том ыланнар уолаттар ханаалара өссө бөҕөргүө диэн бигэ эрэллээхпин. Иннокентий, интервью иһин махтал.